Úkraínskur prestur segir landa sína sorgmæta og í áfalli eftir árásir Rússlandshers í gær, meðal annars á Barnaspítala. Aukin þungi í árásum Rússa. 18 manns hafa verið ákærðir fyrir fíkniefnasmygl og skipulagða glæpastarfsemi. Hópurinn myndaði klíku sem lögregla kennir við Sólheimajökul. Hver þingmaður þarf að leggja mat á eigið hæfi, segir lögfræðingur aðkomu formanns atvinnuveganefndar að breytingu á búvörulögum. Tveir skagfirskir bændur sem fréttastofa ræddi við eru á öndverðum meiði ágæti kaupa KS á kjarnafæði. Bandaríkjaforseti verður undir smásjá næstu daga sem gestgjafi leiðtogafundar NATO en eru vangaveltur hvort honum verði skipt út sem frambjóðanda demókrata. Verktaka á vegum Veitna ræki rogastans í Reykjavík í gær þegar þeir grófu niður og bein undir malbiki. Þeim var létt þegar fyrir lá að þeir hefðu ekki fundið vettvang myrkraverks. Gott kvöld. Prestur sem mætti á vettvang árásar á Barnaspítala í Kýf í gær segir mikla sorg ríkja í Úkraínu. Rússlandsher hafi ráðist á veik börn á degi sem í Rússlandi sé helgaður fjölskyldunni. Árásir Rússlandshers í gær, meðal annars á tvo spítala í Kýf, hafa verið harðlega gagnrýndar og kom öryggisráð Sameinuðu þjóðanna saman til fundar vegna þeirra í dag. Utanríkisráðherra Tékklands kallaði sendiherra Rússlands á sinn fund og sagði í færslu og samfélagsmiðlum að morðingjar sem réðust á veik börn væru sori mannkyns. Tveir hið minnsta voru drepnir og nokkrir tugir særðir í árás á stærsta barnaspítala Úkraínu í gærmorgun. Prestur sem býr í borginni fór á vettvang þegar hann heyrði sprengingar og sá reykinn. Fréttastofa náði tali af honum í dag. Hann segir spítalan þann nútímalegasta í landinu. Children from across the country, they get treatments. There are really heavy cases like cancer, children cancer. And I think the Russian rockets hit the department of the hospital where children have the dialysis of blood. Fleiri en hann þustu að spítalanum. A lot of volunteers, which was really amazing. A lot of people came over, they brought everything they could, like water, like food, everything. 8. júlí frídagur í Rússlandi, þar sem fjölskyldunni og sérstaklega börnum fagnað. And they celebrated this feast exactly in Ukraine by hitting the facility for children, which is really ultimately cynical. Hovorun segir hörmungar stríðsins ekki fara fram hjá neinum í landinu. In Ukraine it's really a day of sorrow, a day of shock. We just come out from this shock steadily, and of course this appalling attack needs to be noticed, needs to be propelled through the world media. People need to remind themselves that the war is not gone. Staðan sé verri en fyrir tveimur árum og Rússar í sókn. Talsmaður stjórnvalda í Rússlandi neitar að sprengjunum hafi verið beint að barnaspítalanum. Bráðabirða niðurstöður Sameinuðu þjóðanna benda þó til annars. Héraðssaksóknari gaf fyrir helgi út ákæru á hendur 18 manns fyrir fíkniefnasmygl og skipulagða glæpastarfsemi í máli sem innan lögreglunar hefur fengið heitið Sólheimajökulsmálið. Nafngift málsins sprottin af hópspjalli átta hinna ákærðu á samskiptamiðlunum Signal sem kallað var sama nafni. Eftir margra mánaða rannsókn réðst lögreglan í miklar aðgerðir í apríl þegar hópurinn stóð fyrir því að tveir menn kæmi hungað með skemmtiferðaskipi með 2 kíló af kókaíni meðferðis, falin í pottum með fölskum botnum. Það var aðeins hluti fíkniefnana sem lagt hefur verið hald á við rannsóknina. Fátítt að svo margir séu ákærðir í einu máli. Frægt varð þegar færa þurfti réttarhöld yfir 25 sakborningum í bankastrætis klöppmálinu í fyrra í veislusal í Grafarholti. Nánar þetta mál á ruv.is. Lektor við lagadeild HR segir það siðferðislegt og pólitískt mat hvers þingmanns, hvort hann lýsi sig vanhæfan í málum sem tengjast honum. Frumvarpum breytingar á búvörulögum tók miklum breytingum í höndum atvinnuveganefndar undir formennsku hluthafa í kjarnafæði norlenska. Það er heimilt að gera breytingar laga frumvörpum en það megi hins vegar ekki gerbreyta málinu, hann er alveg nýtt mál að ræða. En það var einmitt gagnrýni sumra, til dæmis samkeppniseftirlitsins sem sagði meðal annars að eftir breytingarnar hefði frumvarpið mun víðtækari áhrif en í upphaflegri mynd.
Kjötafurðastöðvar fengu með breytingunum undanþágu frá samkeppnislögum sem gerir þeim öllum kleift að sameinast að vild, eins og Kaupfélags Skagfirðinga og Kjarnafæði Norðlenska að gera. Sjálfur skrifaði Hafsteinn álitsgerð fyrir VFR, félag atvinnureikenda og samtök verslunar og þjónustu hvort breytingarnar stæðust stjórnarskrá. Þetta mjög matskennt hvað lína liggur, þannig við verum bara láta dómstóla skýrunum það, en hittir svo annað mál að þeir hagsmunir sem búa baki stjórnarskrá ákvæðinu eru vönduð og ígrunduð lagasetning. Þannig í því ljósi myndi ég segja að vera almennt vandara ef það einhver raunverulegur vaf það hvort það standist stjórnarskrána. Einfaldlega bara fella frumvarpin og leggja fram nýtt frumvarp heldur en að láta eitthvað vafa liggja í loftinu. Formaður atvinnuveganefndar sem lagði til hinnar miklu breytingar á frumvarpinu Þórarinn Ingi Pétursson, þingmaður Framsóknarflokksins. Hann bóndi og á 0,3% hlut í Kjarnafæði Norðlenska. Í stjórnarskráni ekki að finna neinar sérstakar reglur hæfi þingmanna. Það algjörlega háð þeirra eigin sannfæringu. En í þingskapalögum að finna eitt ákvæði, það sem segir að þau með ekki taka þátt í atkvæðagreiðslu fjárveitingu sjálfsins og því ekki til að dreifa í þessu tilviki. Þannig að þetta svona fremur álitaefni siðferði hversu eins fremur en lagalegt spursmál. Í siðareglum þingmanna eru tvö ákvæði. Annars vegar að nýta sér ekki opinbera stöðu í þágu persónulegra hagsmuna og hins vegar að forðast árekstur milli almanna hagsmuna annars vegar og fjárhagslegra og persónulegra hagsmuna hins vegar. Man nýtur náttúrulega svolítið þetta í þessu tilfelli. Já, þetta eitthvað sem getur mögulega komið til skoðunar en þá verður það bara viðeigandi aðilar að taka afstöðu þess. Myndirðu telja að formaður atvinnuveganefndar hefði átt að lýsa sig vanhæfan í þessu máli? Það í sjálfu sér bara undir hverjum einum þingmanni komið, hvernig þeir meta sína hagsmuni út frá svona siðferðilegum sjónarmiðum og pólitískum og svo bara standa þeir skilgjörða sinna gagnvart kjósendum þegar að því kemur. Ný búvörulög sem samþykkt voru á Alþingi í mars gera sameiningu Kaupfélags Skagfirðinga og Kjarnafæðis Norðlenska mögulega. En hver var ferill málsins? Matvælaráðherra lagði frumvarpið fram í nóvember í fyrra. Þar áttu að veita kjötafurðastöðum leyfi til að eiga í samráði. Frumvarpið fór til atvinnuveganefndar eftir fyrstu umræðu, þar sem verulegar breytingar voru gerðar á því. Svo miklar að sumir sögðu að meiri hluti nefndarinnar hafi hreinlega skrifað nýtt frumvarp. Helsta gagnrýni var að gengið hafi verið lengra í undanþágum og að opnað hafi verið á sameiningar kjötafurðastöða. Þegar máli fór í aðra umræðu, vildu þingmenn stjórnar andstöðu að málin yrði vísað aftur til ráðherra. Sú tillaga var felld og frumvarpið var samþykkt með atkvæðum þingmanna stjórnarflokkana. En hvað finnst bændum sjálfum? Fréttastofa ræddi við tvo í Skagafirði í dag sem eru á öndverðu meiði það hvort kaupin og hagræðing á afurðamarkaði bæti í raun hag íslenskra bænda. Það breytinga þörf. Að þarf eitthvað að gerast og ég held að þetta sé bara gott skref og nú var þetta komið á þeirra hendur sem eru að fást við þetta og vonandi bara geta þeir stilt þessu þannig upp að þetta virki fyrir alla, bæði fyrir bændur, neytendur og þessa úrvinnslu þeirra. Skilur svona að það er áhyggjur að svona stóru markas hlutdeild fari bara á hendur fárra þannig að orðið komast? Jú, maður skilur það en ég held að það sé ekki, það þurfi ekki að óttast það, það eru allskyns aðhöld í þessu sko. Það eru fleiri matvörur í boði, allstaðar að og það hafa allir aðhald af bara umhverfinu sko. Ég held að það sé óþarf að ágjöra þessu sko, umfram eitthvað margt annað sko. Þetta bara eitt skrefið í þessari vegferð sem hefur verið stíin, þessi dans hefur verið stíin í 20 árum. Að fækka sláturhúsum og auka hagræðingu og svo framvegis og í þessu tilviki bara verið að taka aðeins stærra skref heldur en hafa verið tekin áður og mér sýnist alveg augljóst að svo hagræðing sem á að koma út úr þessu fari á sama stað og önnur hagræðing sem hefur verið í þessum geira síðustu 30 árin ekki til bænda. Það skal tekið fram að fréttastofa falaðist eftir viðtali við stjórnendur Kaupfélags Skagfirðinga, bæði í gær og í dag, þeir gáfu ekki kost á því. En hingaði kominn Páll Gunnar Pálsson, því hjá samkeppniseftirlitinu, sáuð ástæðu til að undirstrika andstöðu ykkar við þessi nýju búvörulög. Hvers vegna? Vegna þess að hér er gengið lengra heldur en annars staðar í að undanþekja fyrirtæki frá samkeppnisreglum Það liggja ekki fullnægjandi rök að baki við það. Hvaða afleiðingar teljið þið að þessi samruni geti haft?
Það liggur fyrir að þessi tvö fyrirtæki hafa og samkeppni þeirra á milli hefur skapað aðhald á markanum, bæði til hagsbóta fyrir bændur og neytendur. Og það blasir svolítið við að með þessari aðgerð þá verði samkeppni slátrað á þessu markaði. En er málinu lokið, má segja það, eða getur samkeppniseftirlitið beitt sér eitthvað frekar í þessu? Nei, nú búið að skáka samkeppniseftirlitinu út úr þessu, þannig að það búið að reka dómaran af vellinum og leikmennirnir fá að leika lausum hala. Ráðamenn fullir það að þetta fyrirkomulag sé sambærilegt við það sem að þekkist í nágrannalöndum okkur. Þið eru ósammála því, en í hverju líka munurinn? Já, það er einfaldlega ekki rétt þetta sé sambærilegt. Fyrsta lagi þá samruna reglum og eftirliti beitt allstæðir í kringum okkur og svona samrunni kæmiti skoðunar í Noregi, Svíþjóð, Danmörku og annarstæðir í kringum okkur og er því tekin til ítalegra athugunar. Og síðan er það líka þannig að undanþágu frá samráði taka til fyrirtækja í eigu bænda í kringum okkur. Því er ekki að heilsa hér. Flest fyrirtækin sem þess er undanþágu taka til við semjanda bænda. Þannig að í staðinn fyrir að vera styrkja samningsstöðu bænda er verið að veikja hana og styrkja samningsstöðu við semjanda þeirra. Páll Gunnar Pálsson, takk fyrir þetta. Næstu dagar gætu skipt sköpum fyrir Joe Biden bandaríkjaforseta sem stýrir leiðtogafundi NATO í Washington. Grant verður fylgst með hverri hreyfingu forsetans eftir afleita frammistöðu í kappræðum við Donald Trump. Leiðtogafundurinn er stærri og íburðarmeiri í ár í tilefni 75 ára ammælis Atlantshafs bandalagsins. There are those who claim that this treaty is an aggressive act on the part of the nations which ring the North Atlantic. That is absolutely untrue. Þessi sama gagnrýni er enn við lýði í dag. Vladimir Putin, Rússlands forseti, hefur til dæmis sagt stækkun NATO í austurátt ógn við Rússland. Ísland er eitt af 12 stofnríkjum Atlantshafsbandalagsins en það var stofnað 4. apríl 1949, aðeins nokkrum árum eftir lok seinni heimsstyrjaldarinnar. Síðan þá hafa 20 ríki bæst í hópinn. Fyrst voru það Grikkland og Tyrkland, þá Vestur, Þýskaland og Spánn. Eftir lok kaldastríðsins fjölgaði hratt í hópnum þegar mið- og austur-Evrópuríki sóttust eftir aðild. Nýjustu aðildaríkin eru Finnland og Svíþjóð sem gengu í NATO eftir innrás Rússa í Úkraínu. Í dag var afmælisfögnuður haldin og á morgun hefjast formleg fundarhöld. Áframhaldandi stuðningur við Úkraínu verður efst á baugi og utanríkisráðherra Íslands bindur vonir við að tímamóta ákvarðanir verði teknar. En allra augu beinast að gestgjafanum, Joe Biden, bandaríkjaforseta. Áhyggjur eru uppi af heilsufari hans eftir afleita frammistöðu í fyrstu kappræðunum við Donald Trump, þar sem NATO kom til tals. This is a guy who wants to get out of NATO. Are you going to stay in NATO? Are you going to pull out of NATO? They asked me that question. Would you guard us against Russia at a very secret meeting of the 28 states at that time, nations at that time? And I said, no, if you don't pay, I won't do that. Enn heyrast miklar vangaveltur hvort Biden verði skipt út og gaumgæfilega verður fylgst með frammistöðu hans í dag og næstu tvo daga. Kona sem kærði knattspyrnumanninn Albert Guðmundsson fyrir nauðgun krefur hann 3 milljónir króna í miskabætur. Þetta kemur fram í ákæru héraðssaksóknara á hendur Albert sem fréttastofa fékk í dag afhenta frá Héraðsdómi Reykjavíkur. Þar kemur fram að ákært sé fyrir nauðgun með því að hafa önnur kynferðismök en samræði við konuna án samþykkis en atvikalýsingin hefur að öðru leyti verið afmáð úr ákæru skjalinu. Þinghaldið í málunni lokað. Albert var viðstaddur þingfestinguna í síðustu viku fjarfundabúnað frá útlöndum. Hann hefur haldið fram sakleysi sínu í málinu. HS Orka hefur tryggt sér rúmlega 40 milljarða króna endurfjármögnun frá íslenskum og alþjóðlegum fjármálafyrirtækjum. Ætlunin er að endurfjármagna skuldir félagsins og tryggja áframhaldandi uppbyggingu hér á landi. Þrátt fyrir jarðhræringar á Reykjanesskaga eru kjörin ásættanleg, segir forstjórinn. Raun hefur unnið framhjá Svartsengi sem er eina 4 virkjunum HS Orku. Forstjóri fyrirtækisins segir að staðan hafi haft áhrif í viðræðum við lánardrottna sem séu bæði innlendir og erlendir. Þetta er náttúrulega viðburður sem við þurftum að gera grein fyrir og halda allum upplýstum Rekstur fyrirtækisins hafi nánast ekki stöðvast þrátt fyrir allt. En nema þessi nokkra daga sem að hitaveitulögn fór út, við höfum haft viðbragðsáætlanir við öllum mögulegum og ómögulegum uppákomum
Thomas telur að þetta sýni að lánveitendur hafi trú á þeim verkefnum sem fyrirtæki sé nú þegar í og þeim sem eru fyrirhuguð. Og fyrirtæki þurfi ekki að sæta því að greiða hærri vexti þrátt fyrir óvissu ástand. Og svo er Svartsengi ein af fjórum virkjunum sem við erum með, þannig að við erum stærra fyrirtæki en bara í Svartsengi. Nú stendur yfir endurbygging á hitaveitunni í Svartsengi sem er orðin hálfrar aldar gömul. Jafnfram tímunum við stækka raforkuframleiðsluna í Svartsengi og fá meiri rafmagnsframleiðslu út úr því. Nýtt þing kom saman í neðri málstofu breska þingsins í dag í fyrsta sinn eftir kosningarnar á fimmtudag. Þingsætaskipan er gjörbreytt eftir öruggan kosningasigur verkamannaflokksins. Lindsay Hoyle var endurkjörinn forseti neðri málstofunar, hann hefur sinnt því embætti frá november 2019. Hoyle var dreginn bókstaflega í pontu, það er aldagömul hefð. Vegna þess að á árum áður litu þjóðhöfðingjar hálsökva þingforseta sem þeim mislíkaði. I am aware that it is the greatest honor it can give any of its members. I propose to do all within my power to preserve and cherish its best traditions. I now call the Prime Minister, Sir Keir Starmer. We all have a duty to show that politics can be a force for good. So whatever our political differences, it's now time to turn the page, unite in a common endeavour of national renewal and make this new parliament a parliament of service. Thank you. Margt rekur á fjörur gröfumanna og annara sem þurfa að krukka undir yfirborðið og þótt sumt líti í fyrstu út fyrir að vera jafnvel blóðugur vettvangur mannvíga, þá er skýringin oftast sem betur fer saklausari en það. Það fengu gröfumenn og Skólavörðuholti í Reykjavík að reyna í dag. Við Egilsgötu sem liggur milli Snorrabrautar og Barónstígs þarf að skipta lagnir í götunni enda voru þær lagðar miðjan fjórða áratug síðustu aldar fyrir síðari heimstyrjöldina. Og það er aldrei að vita hvað gröfumenn koma niður á. Við erum að grafa hérna fyrir Kaldavatnslögn, fundum mjaðmalið að kúlulið eitthvað svo leis, pældum ekkert meira í því. Og... Svo þegar þeir héldu áfram í morgun komu fleiri bein í ljós. Þá fór þeim ekki að standa á sama. Egilsgata er við Norðurmýrina og þar er sögusvið einnar þekktustu bókar Arnaldar Indriðasonar, Mýrinnar, og sögusvið fleiri íslenskara glæpasagna eru þarna í kring. Og þarna á Skólavörðuholtinu er dys, kölluð Stenkudys eftir steinunni sem þar var dysjuð en hún var sakfelld á samt öðrum fyrir morðin á sjöundá. Gröfumönnunum fannst í vísast í morgun að láta lögreglu vita. Samkvæmt þeim svörun sem ég fékk frá tæknideild lögreglunar er að þetta geti mögulega verið kýr eða hestur en þetta er ekkert mennst. Hafið þið fundið hauskúpu? Ekki ennþá, en ég vona til guðs að svo fari ekki að því að þá er ég hlaupin burt. Það eru eitthvað jafnadótt hérna með, hvað, hefur eitthvað, getur eitthvað giska á hvað það er? Það sem að við sjáum hérna er mögulega fjöðrun undan einhvers konar vagni eða einhverjum þýlugt, ég þor ekki að fara með það. Fleira úr játni er þarna að finna eins og handföng og lok eða niðurfall. Þá er þarna minnstrað glerbrot og flöskubrot. Dýrabeinin voru 50 til 100 cm fyrir ofan kaldavatnslögnina frá 1935 og svona 30-40 cm fyrir neðan undirlag malbyggsins. Þegar komið niður á eitthvað óvenjulegt hafa veitur samband við umhverfis, minja eða matælastofnun eftir atvikum. Í þessu tilfelli verður haft samband við matælastofnun til að tryggja að ekki sé mengaður úrgangur í holunni kringum lögnina. Vinna hefur því verið stöðvuð þar til öryggi hefur verið tryggt. Töfin verður vonandi ekki löng. Við höfum verka vinna og við þurfum að klára það. Þá að veðri. Á morgun verður suðvestanátt 5 til 15 metrar á sekúndu. Hvassast norðvestan til og hvessir heldur annað kvöld. Má búast við snörpum vindkviðum að norðan verður Snæfellsnesi annað kvöld og hefur verið gefin út gul viðvörun vegna þess. Rigning með köflum vestanvert landið og staðbundin töluverð úrkoma en áfram bjart norðaustan og austanlands hiti 10 til 20 stig hlýjast á Austurlandi. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér um í kvöld. Spánverjar og Frakkar börðust fyrsta farseðilinn í úrslitaleik Evrópumóts karla í fótbolta þegar liðin mættust í fyrri undanúrslitaleik mótsins í kvöld.
Íslenska kvennalandsliði í fótbolta hefur hafið æfingar fyrir síðustu tvo leiki sína í undankeppni EM 2025. Framundan eru leikir við Þýskaland og Pólland og sæti á EM er innan seilingar. Víkingar hófu svo leiki í forkeppni meistaradeildarinnar í kvöld. Liðið tók þá á móti írsku meistarunum í Shamrock Rovers. Helstu atriði frétta. Úkraínskur prestur segir landa sína sorgmæta og í áfalli eftir árási Rússlandshers í gær, meðal annars á Barnaspítala. Aukin þungi í árásum Rússa. 18 manns hafa verið ákærðir fyrir fíkniefnasmygl og skipulagða glæpastarfsemi. Hópurinn myndaði klíku sem lögregla kennir við Sólheimajökul. Hver þingmaður þarf að leggja mat á eigið hæfi, segir lögfræðingur aðkomu formanns atvinnuveganefndar að breytingu á búvörulögum. Tveir skagfirskir bændur sem fréttastofa ræddi við eru á öndverðum meiði ágæti kaupa KS á kjarnafæði. Bandaríkjaforseti verður undir smásjá næstu daga sem gestgjafi leiðtoga fundar NATO. Enn eru vangaveltur hvort honum verði skipt út sem frambjóðanda demókrata. Verktaka á vegum Veitna rak í rogastans í Reykjavík í gær þegar þeir grófu niður á bein undir malbyggi. Þeim var létt þegar fyrir lá að þeir hefðu ekki fundið vettfang myrkraverks. Næstu fréttir verða í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum líka á rúf appið en þessum fréttatíma er lokið veriði sæl. Annað kvöld á rúf. Stofan. Umfjallanir leiki á EM Karla í fótbolta. Bein útsending frá undanúrslitum á EM Karla í fótbolta. Verbúðin, íslensk þáttaröð sem gerist á árunum 1983-91. Vinahjón gera upp gamlan togara og stofna útgerð. Í skugga skaðræðis, breskir heimildaþættir þar sem fórnalömb voðaverka og aðstandendur þeirra deila sögu sinni af baráttu fyrir réttlæti og málalyktum. Öxull, öxulveldi, öxulvelta og öxul, þarna eitthvað, öxulþungi. Rétt. Þá ertu búin að læra öll orðin í orðabókinni og við getum bara byrjað. Við kynnum nýjung í íslensku málfræðisjónvarpi. Vigdís Hafliðadóttir, gjörið svo vel. Ég hlaka mikið til að vera með ykkur í kappsmáli í vetur. Ég líka. Kappsmál hefst aftur í september. EM á morgun. Undanúrslitaleikur Hollands og Englands klukkan 7. EM í fótbolta á RÚV.